тогава е роден. И на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините близки ще се съберат. Вещи ще горя. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад. מזל טוב, יום הולדתך ה-70. מהיכרות השנים הקרובות התפתחה בינינו חברות טובה ותומכת שיצרה קשר של טיולים, הרצאות, מופעים, חבורות זמר, ובמיוחד בקשר למורשת יהדות בולגריה. יהודה, דרכך ובזכותך הגשמתי חלום והצטרפתי למקהלת צאליקוב. אני מאחל לך אריכות ימים, הרבה בריאות, כושר ונחת בבית המשפחה. תמשיך להתפתח ולהיות יצירתי באמצעות כישרונך הרב. לו יהי. מאחל לך חברך שמואל.